Арҫынсем вообще-то туйра хӑйсен уйрӑлса тӑракан ташши пурччӗ. Ӑна пирӗн ялта Козлов Юргидей, Михайлов Виталий Федорович ҫаксем питӗ хитре ташлатчӗҫ. Ҫавна питӗ хытӑ пӑхса лараттӑмччӗ эпӗ клубра ӑсан ташланине. Вӗреннӗшкӗн пӗтӗ йывӑр, ну арҫын ташши вӑл. Сана пӑх-ха, Манса кайман пулсассӑн ҫав тӑрса илмелле. Чӗрне пуҫ ҫинче утса пымалла та. Кунта ял, ялӑн ташши ӗнтӗ. Ку ялӑн вӑл. Аха, тепре кай-ха. Чӗрне пуҫ ҫавӑрттарса илен. Хазыр ӗнтӗ эпир кун пеккине никам та пӗлмеппӗр. Бижбуляксем тапаҫҫӗ, пӗрре танк, танк вӗсем ҫук, вӗсем общий мӗн там. Ҫавӑн пек хӗрсем патне пыратчӗҫ те ҫакӑн пек, пӗрре эсӗ хӗртет.